Magrosaryo tamu pu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengigli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa la nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Pigunaman tala pu ngeni ring misterios king tula. Ing mumunang misterios king tula, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang mapamakalulung Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Virgen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king tula, ing pamandalo ning Nuan a Virgen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Virgen ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iyuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos king tula, ing pangadaun na ning Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iyuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king tula, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampo yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Talakad ta pu para king Oratio. Oratio Imperata laban king COVID-19. O pamamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la retang sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, anti mu rin para king kapasalamatan da ring PPC, PFC, BPC, CPC, Lomcas, Isabel Bautista, Renato David, Maria Liberty Isip, Rigoberto Cunanan, Renato Mamucud, Evelyn Sotomayor, Beth Manugue, Aurelio Escoto, Apostolado ning Panalangin, Rita Lugue, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Roman Perez, Maria Venancia Linda Mercado, Mr. and Mrs. Albert Mercado, Rubirosa Rodriguez, Geraldine Sanggalang, Mr. and Mrs. Darrell Duke Serrano, Mr. and Mrs. Joel and Jennifer Serrano, Miss Jenea Liwanag, Mr. and Mrs. Joseph Sarmiento, Mr. and Mrs. JC Sarmiento, Mr. and Mrs. Jerome Sarmiento, Justin Sarmiento, JP Sarmiento, One Big Wash Laundry Shop, Bulaon, Lerma Padilla, Lorenzo and Len Mangalindan, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin kapasalamatan para king 40th wedding anniversary da ri Mr. and Mrs. Felipe Galang. Kapasalamatan da ri Engineer and Mrs. Efren Canlas, Mr. and Mrs. Jesse Gutierrez, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Carlota Gopez, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Dolly Canda, Jess and Agnes Sarmiento, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Eduardo and Regina Gomez, Mrs. Elizabeth Calma, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Ellie Lady Carlos, Charles Datu, Singh and Maun family, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Mr. and Mrs. Remigio Soto, Maria Baluyut, Alexander and Resi Lee, Miss Corazon Nicdao, Councilor Carlito Laksa, Montes and Ibanez family, Dayan and Digna Sambilay, Aerobics Club of Bulaon Oval, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Jomar Romero, Mr. and Mrs. Augusto Calaquian, Net Dimalanta, Lourdes Aquino, Remigio Soto, Mr. and Mrs. Ariel Santa Cruz, Omer and Vilma Valencia, Charles Datu, Mr. and Mrs. Romel Gamboa, Cherry Gamboa, Archie Laksamana Carreon, Mountain Top Coffee Beans, Bong and Tess Matic, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Ocampo family, Garcia family, Sosita Yambao, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Teresita Nagit, Allen and Noreen Nagit, Paul and Karen Ampanya, Alfredo and Jessily Nagit, Quintano family, Lily Dineros, Mr. and Mrs. Jover Sarmiento, Mr. and Mrs. Restituto Simbulan, Mr. and Mrs. John Brian Dimitwi, Christian and Rose Ann Charon, Alan and Lota Garcia, Anjanette and Alexis Gamboa, Jaime Nakpil, Mr. and Mrs. Rolando Ilagan, Aster and Remy Dizon, Mr. and Mrs. Joseph Ariel Tirado, Mr. and Mrs. Alex Roncal, Mr. and Mrs. Joey Co, Mr. and Mrs. Florante Layug, Mr. and Mrs. Jaime Gopez, Engineer and Mrs. Lordino Soriano, Christian Flores, Ian Carlo Liangco, Francisca Maninang, Noel Emmanuel Diaz, Maria Macalino, Leonida Marin, Franz Morales, Mr. and Mrs. James Ronquillo, Mr. and Mrs. Fidencio Gozun, Cabrera Photoshop. Mr. and Mrs. Vincent Gozun, Mr. and Mrs. Julius Velasquez, Mr. and Mrs. Maria Fe Gozun, Rene and Anita Palo, Arnel and Catherine Gamboa, Enrico and Caroline Olalia, Roden and Alona Palo, Ronan and Randy and Jennifer Palo, Mr. and Mrs. Odilon Cunanan, Mr. and Mrs. Albert Gamboa, Dante Ocampo, Rustica Nicdao, Joel and Ren Ronquillo and kids, Frederick and Ruby Puno and kids, Jigger and Rio Ducut and kids, Mr. and Mrs. Ernesto Arceo, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. John Patdu, Mr. and Mrs. Mario Cortez, Mr. and Mrs. Rodney Banal, Mr. and Mrs. Frederick Matias, Sally and Florencio Gomez, Tonggol family, Jomen Pineda, Crisanto Tapnio, Carmelita Canlas, Mr. and Mrs. Jonel Limpin, Gavin's Cup Coffee Shop, Hector and Teresita Escoto, Jake and Jerlyn Escoto, Renato Esteban, Mr. and Mrs. Erickson Rivera, Eric Conil Rivera, Athara Therese Rivera, Mr. and Mrs. Gerald Dizon, Romeo and Bel Banawa, David and Kiros family, Mr. and Mrs. Abner Katakutan, Mr. and Mrs. Donna Lugtu, Diana Alabado, Angelito and Abigail Carreon, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Mamerto and Sinya Dizon, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Norin Nagit, Rene Ryan and Catherine Ann Nuki, Carl Jason Gopez, Charmaine Gopez, Alejandro Gintu, Mr. and Mrs. Marcel Villafuerte, Mylind and Joey Pring, Delita Basilio, Janina Castro, Luigi Gamboa, Michael David, Kelvin Tolentino, Aaron Nicdao, Neil John Siron, Jezreel Vital, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan para king first birthday nang Kaiser Aaron Celso, para king 50th birthday nang Net Ramos, at para king aldo dang kebaitan di Pilar Lampa, Adeline Sibug, at Dieter Pineda, Jesusa Tolentino. Para king complete healing da ri Veneranda and Aldi Victoriana David. Para king quick recovery da ri Freddy Paruli, Rosario Cordon, Kaiser Aaron Celso, Andres and Rose Jimenez. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king second death anniversary nang Candida, para king 15th death anniversary nang Josefina Lawingco, at para king death anniversary nang Celedonia Marcelo, para king 9 days da ri Edison Flores at Norma Flores, para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli, Edwin, Antonio, Emiliana, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Vicenta, Ernesto, Senen, Rodolfo, Alejandro Sr., Alejandro Jr., Cesaria, Richard, Lydia, Asuncion, Rafael, Ronald, Darwin, Rodolfo, Venancio, Francisca, Dionisio, Teresita, Remedios, Tatang Mau, Virginia, Celedonia, Bienvenido, Merlina, Terry, Girly, Valentin, Robert, Albert, Rogelio, Servando, La Prusima, Lucita, Geminiano, Emerenciana, Rogelio, Corazon, Soriana, Perpetua, Feliciano, Rosario, Gloria, Clarita, Sergio, Josefina, Cesar, Ponciano, Miguela, Alfonso, Santiago, Rogelio, Elpidio, Aida, Gregorio, Olalia, Epolito, Virginia, Gloria, Pio Quinto, Valentina, Francisco, Dominga, Diosdado, Rosalia, Emmanuel, Salvador, Maria, Francisca, Horman, Bill Egan, Gloria Roger, Susan, Maria, Angelo, Agida, Virgilio, Cornelia, Florentino, Benjamin, Michael, Carmencita, Norma, Hener, Domingo, Senen, Rafael, Asuncion, Richard, Lydia, Ronald, Aurora, Roberto, Anastasia, Gertrudes, Jose, Enrique, Epifania, Jeffrey, Lilibet, Jaime, Irene, Dominga, Juan, Emerenciana, Marcial, Jaime Sr., Carmelita, Nestor, Gonzalo, Alicia, Alan, Bienvenida, Ricardo, Jovita, Pedro, Wilfredo, Erasmo, Gregoria, Dolores, Reynaldo, Ernesto, Alan, Roselinda, Nida, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamung mitmung tula, mitmung saya, king pangabait na ning Ginu tang Jesucristo, kaniting aldo Kapaskuan. Kaniting kekatamung misa, ing Dios tune neng mikatawan tau, tune neng mekisaut kekatamu, tune neng mekiabe kekatamu. Ing pakibat tamu sana itamu man pane tang makasaut keya, pane tayang kabayan king kekatamung bie. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan matampa ing kekang lelangan. Adua nang libung banua ing milabas king malawak at masikanan a imperyo ning Roma. I Cesar Augustus, inutus ne ing metung a census o pamipalista. King metung a lugal king anggana ning rehiyon ning Palestina, ding kayanakan at mapakumbabang miasawang Maria at Jose, linwal lang ibat king malating balen ning Nazaret, at miglakbe lang papunta king balen ning Betlehem karin Judea. Alang lugal para karela king bale pipaglayunan. Inya i Maria, beit ne ing metung a anak a lalaki, at binili ne king metung a lalabangan. Ing metung a anghel ngana karing malukang pastul, "Itang anak a makakera king lalabangan, ya ing talapagligtas a mibait para kekayu at para king mabilug a yatu. Ya i Kristong Ginu." Itang balita mipapasyag ya naman kekatamu, ing kekayung talapagligtas, mibait ya kekayu. Matula kayu at makatiman. Dapot ngeni, sukat yung ipasyag king amanu at dapat, king i Jesus, ya ing kekayung talapagligtas at Ginu. Bustan yung ing kekayung pakalulu at lugud ipasyag de. Bustan yung ing kekayung diwa ning katuliran at kayapan, ipasyag de. Bustan yung ing kekayung lugud at pamisanmetung, ipasyag de. Bustan yung ing masabalyu karing kalulu at ing matula yung pamananggap karing maina, ipasyag de. At kanita, tune taping adalit king metung mung siwala, ngening kabengian ing Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pangabait ning kekang yatu, Kekaban ding oras ning bengi a maralumdum ya ing yatu, ikeng balayan mu, masigasig keng magbante king panyatang ning mipangaku mung Anak. Kabang manaya kami, dakayanan mu na ke man sana, king tulang ipagkalub mu kekami, potang ing yatu kumatmu ne king kaganapan ning keyang ligaya, ya a mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuklangan la king karinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela. O Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela. Antimo ing tula ra ding tau neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayanan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta, at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal, at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu. Ing metung a anak a lalaki, miabie ya kekatamu. At ya ing maging pamuntuk tamu, mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at malalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni angga na king kapilan pa man. Iti ngan daptan ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. datang ning panaya ning tau. I Jesus ngeni mibait, samban ya, samban ya, samban ya. King Dios ligayang alang kapupusan, kapayapan king taung kaluguran na, kapurian, kapasalamatan, alang angga ing lugud na ning Dios. Emanuel, ing Dios pusal tamu, pigdamut na ing bie pakakalulu, ban kapnuan ing kakaluluan, karing kalam ibat king Ibpa. Lumapit kang alang pikakunwan, bayung bait, Anak ning Dios lawan, lugud ding pusu kaya iyampang, alang kalupa ing lugud na ning Dios. King aldo iti, mibait ya ing Anak, para kekatamu. Aleluya. pamabasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pepakilala ning Dios ing keyang grasya para king ikaligtas ding sablang tau. Ing grasya na, ya ing turu kekatamu ban painggulutan tamu ing marawak a pamibiebie at ing agyag na ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal na ning yatu. Kabang panenayan taya iting nuan a aldo. Itaya ing aldo a pakit yang mitmung kaligayan ning Dios at Talapagligtas tamung i Jesucristo. Dinaun na ing sarili na para kekatamu, ba na katamung sagipan king sablang karokan, at gawa na katamung bansang bandi nang sarili, malinis, at makatalaga king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang atyu king sasakupan na ning imperyu ning Roma. Iting mumunang pamipalista, merapat ya inyang i Quirino, gobernador ne ning Siria. Inya minuli ya ing balang metung king sarili nang balen ban palista. Manibat Nazaret, Galilea, minta ya i Jose papunta Bethlehem, Judea, ing balen a beitan nang David, uling ibat ya i Jose king lahi nang David. I Maria a maging asawa na kayabe neng minuli ban palista mu naman. Mialdo ne kanita. Kabang atilu karin, miras ing oras ning pamanganak nang Maria. Beit ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut neng lampin at kinera ne king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu rin ning lugal a ita ating mapilan a pastul king marangle, Lalamayan da lang babanten ding tupa ra. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu, at linaganap king makaputulug ing makasilo nang ligaya ning Ginu. Tibla na la ngan ning maragul a takut. Dapot ngana ning anghel karela, E ko mitatakutan, uling pagdala ra kayung mayap a balita, a munye maragul a tula karing sablang tau. Uling king benging iti, king balen nang David, mibait ya ing kekayung Talapagligtas, i Kristong Ginu. Ing tanda para kekayu ya ini: manakit kong metung a bingut a makabalut lampin at makakera ya king lalabangan. At bigla yang meyakit siping na ning anghel ing metung a maragul a tapuk ding anghel banua, ngarang pupuri king Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at keti sulip kapayapan karing taung keyang katulan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Among. Merry Christmas! Palakpakan taya pu ing Niño Jesus a mibait ngening kabengian. Ngata pu keng Kapampangan, babaung Pasku, ne? Makiabe ya pa ing panaun, e ko pu marimla? Marimla pu, ne? Talagang king lambat na yatang banua kanyan a pamigpasku, malisangan, pero ngeni, babau me ing Pasku, uling marimla, e mu pu yan. Nandin pung abak linwal ku, e ku maibug bilwal king palengke. Bakit? Titirintin la ngan deng tau. Sasayoso la ngan deng tau, ne pu. Ala lang patugut, lakad keni, lakad karen. Nanu ngan ing karelang pigagap king bie? Atin nang manyaling para Noche Buena, atin na pung mag last minute Christmas shopping, ne pu. Atin pang memag-mall kekayu ngeni? Ala na kong pera, ne. Atin pang last Christmas rush nga tamu, ne pu. O ini pu, ababau mu ne ing Pasku, ngana, potang atin nang traffic Christmas rush. Aliwa mu yan. Dios ko, nandin migmisa na ku pu San Rafael. So, buri sabian, delanan ku ne ngan halos ing mabilug a parokya. Ababau ku. Atin barbecue keta. Atin kung ababau keta, liga, ngana. Atin kung ababau keta, spaghetti, ngana. Mialiwa la pu reng ababau mu, manyaman a pamangan, ne pu. Makanyan ya pin siguru ing Pasku, potang ababau mu no reni. At kabang daratang kayu, ngening tipun-tipun ta keni, ababau da kayu naman. Mabanglu ko ngan ngeni. At aliwa mu yan, ngara pin deng aliwa, babaung bayu. Makapamasku na kayu ne. Nung ali man, itang pekamasanting yang sinulud yu. Uta yu ne man pansinan ing susulud ku. Kasanting na, ne pu. O, ining ginamit ku anyang kekatamung silver anniversary. Kaluguran kung kapatad, babaung Pasku nga tamu. Pero ing kutang, akakit me ing bao? Akakit me ing bao? Ali me, ne pu. E me akakit ing bao. Pero nung akit me itang ulam a babau, akit me itang malan a babau, akit me pu ing kekatamung klima, ali me, e me akit. Panamdaman me king kekang balat, balu mu atyu ya, ne pu. But this is what we call the spirit of Christmas, the Christmas spirit. Mengari keng bau ing spiritu, e me akit. Mengari ya mu naman king Apung Ginu. Bayu ini, bayu ing minunang Pasku, spiritu ya. Atyu ya balu tamu, atyu ya, makabusal ya, pero e me akakit. O ini ing mayap nang balita a sasabian na kekatamu ning ebanghelyo, pablasang kilub ning siyam a benging migsimbang bengi tamu, metung mu pu ing kekatamung pegdulapan, metung mu ing pigunaman tamu, ing amanu na ning Dios. At karening tema a milabas a reni, sasabian tamu na ing Dios mikatawan yang tau, na ing Dios makisaut ya kekatamu, na ing Dios makisanmetung ya kekatamu, na ing Dios makilupa ya kekatamu. O yan ing mayap a balita, na e nya bau, e nya espiritu, e nya mu pu sula-sula pu keng hangin, nune konkretu, akit me, ing Dios mibait ya anting metung a anak, akakit me, konkretu ya, ne pu. O yan ing kekatamung pagmasusyan ngeni, na ing Dios e ne sula-sula pu, e ne pu panamdaman na mu nune, akakit mu ne, mekiabe ne, mekisaut ne kekatamu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na at ing adwa na kekatamu, nining kekatang kapagmasusyan. Kilub na ning pamagsimbang bengi tamu, dimdam taya ya kanu ing Emmanuel. Ing buri nang sabian, ing Dios kayabe taya. Ing Dios kayabe taya. Pero ing kutang tutuki, itamu, makiabe ta kaya? O ita ing mumuna, ne pu. Ing Dios mekisaut ya kekatamu. Tutuking kutang, itamu, makasaut tamu king Dios? Ing Dios mekiwangis ya kekatamu. Anya pin ing masanting mu namang kutang kekatamu ngening Pasku, itamu, makiwangis tamu king Dios? O yan pu ing kekatamung kikilalanan ngeni. Kaluguran kung kapatad, wa, itamu ngan, mikatawan ya't miglaman ya ing Dios king balang metung kekatamu. Anya pin nung ing Dios akakit taya, akakit me king familia mu, akakit me kareng kapagobra mu, akakit me kareng kaluguran mu, akakit me kareng siping mung bale. O yan, ing Dios ay akakit tamu. Neng kai pu kasi, potang alimbawa, Paskung antian ne, saguli milabas, ngara sumabi. Yari na ing Pasku. Nya neng kai reng kanta tamu, nang sasabian ta keng kanta tamu, araw-araw ay magiging, suntunadu tang para-pareho kanyan. Araw-araw ay magiging Paskung lagi. Tinu ta pang makantang metung a Kapampangan e. Sana aldo-aldo Pasku, ngana. Makananu meng agawa ita? Kanini mi ya mu agawa, potang kikilalanan me ing balang metung anting pekasautan na ning Dios. Potang balu mu king kekang makapadurut keka keni mabilug a yatu, atyu ne at atatagkil mu ne at akakit ing Dios king balang metung kekatamu. Potang akit me, alimbawa ngening simbang bengi, akit me karing e gana-ganang sinuyu karing kekatamung misa. E ku no pu tunggal-tunggalan, ing binye reng karelang sarili, ing karelang talentu, pati na pu ing kayatinan, pigkalub da, bang kanita mikabus ya, at magampanan tayang mitmung makabaldugan ing pamagsimbang bengi, ban tune tang makapagsadya king panyatang na ning Pasku. E mu pu ngening simbang bengi. Nune, king balang pinandit na ning bie tamu. Yaku pu, since my day one of the priesthood, o ining pane kung panikwanan akit, that in each one of you, king e gana-gana, akit me ing Dios kaya. At ini sana ing panagkat king balang metung kekatamu ngeni. And the Word was made flesh. Miglaman ne, anya pin sana, akit taya king balang metung. King daratang a aldo kanyan, mayari ne ing season, pero paburen taya pa mu ining the joy of Christmas, ing tula ning Pasku, ing daralan nang kanwanan at grasya ning Pasku. Namnaman ta ngan pu iti nge gana-gana nga iti, Bang kanita tune yang maglaman ing Dios king balang metung kekatamu. Makisaut ya kekatamu. Makiwangis ya kekatamu. Dapot itamu naman, sukat tamung makiabe pilit kaya, makiwangis pilit kaya, bang kanita tune yang mayakit ing lupa na ning Dios king balang metung kekatamu. Tune pin nung mayayakit ya ing lupa na ning Apung Ginu king balang metung kekatamu, araw-araw ay Pasko, aldo-aldo Pasko. Kaluguran kung kapatad, sana ing bau na ning Dios ngening Pasko kareng bayu tang imalan, yang pabau tamu king bie tamu, na ing Dios yang sasaringalngal kekatamu. Ing leguan at sintingan tamu, sana ya mu namang miral at mangibabo, iwaksi ing kasalanan, ing dewakan a makarinat, a makadalumdum king bie tamu. Ing manyaman a pamangan a pisulu-suluan tamu kaybat, which we call the fullness of life, ing bie labis-labis, ya sana mu namang manatili. Panalangin tamu king metung at metung bang kanita, ing balang metung will live the life to the fullest, nga tamu. At kanita ya tuneng mabieng mabie ing Apung Ginu. Nya kaluguran kung kapatad, buri tamu aldo-aldo Pasko, sana pare tamung makiwangis kaya, aliwa mu ya ing makiwangis kekatamu. Pane tamung makisaut kaya, aliwa mu ya ing makisaut kekatamu. Pane tayang abayan ing Dios, aliwa mu ya ing mamabe kekatamu. Nya ngana pin pu, maging tang mayap. We are good not because we feel good, but because God is always good. Amen. Merry Christmas pu kekayu ngan! Manatili ta pung makalukluk. Alben taya pu ngeni ing mensahe na ning kekatang kagalang-galang a Arsobispo. Kaluguran kung kapatad at kalupang bininyagan, babie ku kekayu ing mayap a oras. Panalangin ku na atyu kayu king payapang kabilian, at ing pusu yu mipnu lang tula at kapanayan. Kabang milalapit ing maulagang kapagmasusyan king Pasku, busan yung agkatan da kayung migunam king malalam nang kabaldugan ning Pasku. Ing Pasku, e ya mu metung a selebrasyun, ing metung a aldo, December 25. Ing Pasku, bikit king sabla, ya pin ing Anak na ning Dios, a mibait at meging taung kalupa tamu, dinalan kasakitan, mete, at sinubling mebie. At kapamilatan na niti, ikua na katamung aligtas king kasalanan, at menatili yang kayabe tamu kapilan man. Kabang susundu ta lang sasadya ring sarili tamu at ding kekatamung pamilya para king kapagmasusyan king mayap a balita, na atyu kekatamu, atyu busal tamu ing Ginung Jesus, mikapanaun tamu sanang manahimik at makiramdam kaya, at king adwa na kekatamu. Busal da ring kekatang gagawan, manatili sanang makabuklad ding pusu tamu at pamisip king pangayatsu na at presensya king bie tamu. Kapamilatan ning kekatang ganaka at pamamie kasaupan karing kaparatang tau, lalung-lalu na ring pakakalulu. Abe-abe tamu sanang magkapilit mamie patutu king lugud at pakalulu na ning Dios, na alang patugut nang iyampang at pagkalub king yatu. Tanggapan yu pu ing bendisyun na ning Apung Ginu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mangatmu tamu pu ngan pu sana king presensya at pamanatili na ning Dios at karing pusu tamu. Merry Christmas pu kekayu ngan. Ini pu i Apung Dong Lavarias, ing kekayung Arsobispo keti king Arkidiosesis ning San Fernando. Talakad ta pu ngeni at abe-abe tayang idalit ing kekatang kasalpantayanan. arapan na ning banal a Niño king lalabangan, duku tamu king kapanyamban at iyampang tala keya ring tula ampon kapanayan, ding takut ampon paninasan ning yatu. Ngatangan pung manalangin, Banal a Niño, bendisyunan me ing balayan mu. Banal a Niño, bendisyunan me ing balayan mu. Ing Prinsipi ning Kapayapan, ipagkalanasan ing kapayapan a pepabalu ring anghel, ban mag-ari karing pusu tamu, karing pibale-bale tamu, at king mabilug a yatu. Nga tamung manalangin. Banal a Niño, bendisyunan me ing balayan mu. Ing Banal a Niño, sana kapamalasan na ring pusu tamu, king kapagmulalan nang Maria, king kapamintuan nang Jose, king tula ring anghel, at king sigasig ring pastol. Nga tamung manalangin. Banal a Niño, bendisyunan me ing balayan mu. Ing bingut a mibait king lalabangan, ibuklat na la sana ring pusu tamu, at ding pasbul tamu karing dayuhan, karing alang pibale-bale, karing pakakalulu. Nga tamung manalangin. Banal a Niño, bendisyunan me ing balayan mu. Ing Emmanuel, ing Dios busal tamu, pataban na la sana pusu ring malaut karing pamilya ampong kaluguran da. Abayan na la sana king pamagdili-dili ampong kasakitan da. Nga tamung manalangin. Banal a Niño, bendisyunan me ing balayan mu. Ing Talapangabus ning yatu, sunlag ya sana karing mabibie king karanduman ning kasalanan at alino ring kamatayan. Makapaglakad la sana king sala ning kaligtasan na. Nga tamung manalangin. Banal a Niño, bendisyunan me ing balayan mu. Ginung Jesus, tatangalan mi ing ligaya mu at tatangalan mu kami king aslag mu, ngening pagmasusyan mi ing pangatau mu. Pagkalaman mu kaming kapatawaran ampon bie, king kapamilatan ning upaya ning kadiosan mu. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mu la reting regalu kaniting masaya nang kafiestan ning kekaming kaligtasan, kapamilatan ning pamakisamak mi king Dios a mikatawan tau. Lalu ke sanang maging kawangis na at mitatayid king bie mi king keka. Uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yo reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, kakatmuan mung tula ring pusu mi ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios, midapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo, ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan manalangin. Hosanna. Tune ka pin banal, o Ginu, at ing sabla mung lelangan karapat-dapat na kang purian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, king manigobra nang upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie at layun mung pabanalan ing sabla-sabla, at ala kang sawang titipun metung a balayan para keka, kanita manibat king sunlag ya ing aldo, angga na king lumbug ya, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, magpakumbaba ming pagamuan mu keka, o Ginu, mayapan mu lang pabanalan deting ain a darala mi keka, ban itagulaling kapamilatan ning mesabing Espiritu, ban maging katawan at daya na la ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekaming pagmasusyan mi la reting misteryo. Uling kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamat ya keka, pinuri na ka at pirasu ne at binye ne iti karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at mangan kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. Pepasalamatan na ka at pinuri at binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka, Ginung Jesus, datang ka, datang kang maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ginu, ing magligtas nang pamailasan ning mesabing Anak mu, at ing makapagmulalang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, makanyan pa man, panayan mi yang datang pasibayu, daraun mi ya keka anting kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Pagamu-amu mi, balikdan me ing daraun ning kekang Iglesia at kilalanan me ing midaun king bie na, a king pamidaun na king sarili, birian mung mayaplak kamua, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan at daya nang Anak mu, mikatmuan kami king keyang Espiritu Santo, at mayakit kaming metung a katawan, metung a Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang maging alang anggang daun keka ban akua ming mirakayanan king pimamanan da ring kekang pinili. Kambe nang Maria, kanunuanan a Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe da ring kekang nuan a apostoles at maligayang martires, kambe da ring santos, pauli ning karelang pamamilatan, manalig kaming mirinan alang anggang kasaupan arapan mu. Iti sanang daun ning pangasut mi keka, pagamuan mu mi, O Ginu, pagkalub na ing kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Mayapan meng patatagan king kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia maglakbe keti sulip. Kambe ning alipan mu ing kekaming Papa, i Francisco. Ing kekaming Arsobispo i Florentino, Pasiano ing Obispo Emerito, kambe ring sablang obispos, pari at diakono at ing mabilug a balayan a kimtan mung maging keka. Malugud mu lang pakiramdaman ding kayadwanan niting pamilyang birian mung talakad arapan mu, mipnung lunus mung tipunan keka, O malugud a Ibpa, ring sabla mung anak, nukarin la pa man mikalat. King kekang ganaka pabalausnan mu la king kekang kayarian ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang meko na keti king yatu a mematula keka, a nung nu mi panayan ing ganap keng mirakayanan mu naman, magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud at mapamakalulung Ibpa king panalangin tiru na ning Ginu. Magkanta tangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Merry Christmas! Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, magsaya kami king pangabait ning kekaming Talapagligtas, lubus ke sanang makapakirake king bie na kapamilatan ning pamibie-bie makayagpang king turu na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamatan tala pu reng PPC, PFC, ampo reng egana-ganang mig-offer ngening kabengian. Dakal pung dakal a salamat, palakpakan tala pu. Kareta pung katubale, ampo pa reng siping bale, e pa mekasimba, bukas pu ing misa tamu, metung a abak, metung a gatpanapun. Abak pu, alas 8 ne ning abak, itang gatpanapun, alas 5 ne ning gatpanapun. At kaybat, uling pung mipaintagu ning Pasku, Duminggu ya, ing bayung banua Duminggu ya. Ing fiesta na pu kasi ning Sagrada Familia, the Sunday in between Christmas and New Year. O ning ala yang Sunday this year. Na telaga re pu ing December 30, kanita ing fiesta na ning the Feast of the Holy Family. Ing Summerfields pu, uling yang patron da, atin lang misang alas 10 ning abak. Pangagatpanapun pu, 5:30 ning gatpanapun, atin pung misa keni king parokya. Ken pung January 1, ing pung kekatamung misa New Year's Eve, nga pin itang 31, alas 8 ne pu ning bengi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana't akit i Kristo karing aliwa't king yatu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. Merry Christmas!